MZC Cup ang pian masang deuh a kivaihawm masang a tata da Zo Sport ta tata da ding ding ci khat thu khan om hi a, ahi hang a hun leng pei toto ciang a MZC tawh hoi ta a ang kigawm thei kia na pen bang dan a he ci khat tomno khat nang dong thei a tom kim cing hi a. Aw, Zo Sport ta le MZC tua dan a kikhenna ci a nua pansa gen lei la ma ci le thu sa hong suak ta ban hi a. Zo a nua sia nua ta hi a, a nua gen non da ta bai len kigawm kuan lian in pen Zo Sport ta a kihanciam mahmah hi a. Kigawm thei dit tang hanciam a kihanciam in hi le zong cici mai lei a lui a ten ei na le khan zo lo hi a. Ei na le khan zo lo ahi hang a Topa thupha tawh kigawm ton thei ni di gau ahi di ei. Pasian in Zo tate kikhen kei si heh ci a di ei. Ia, kipum khat na ding a deihna tawh Pasian thupha tawh, ma ci Pasian i vaihawm siamna tawh Zo tate sungah kigawm theihna ang piang ia. Zo ta, Zo Sport tan pen bel kigawm di kina hanciam. Ia, a lui a lem zo lo. Ia, a tha ang hi cika ciang a kip zong le khoi zong kituh suak mai di. Tua le khat dong di di lem. Zo Sport tate i nasep a di ka tam sungah an le tui zua hi a, ia tua pen i Kawlgam a i galkapte ding i a ma a sumsuina hi vanin tua tungtawnin bangci lametna za in mipi galkapte a dingin sepzawhna ding dan ma a lunggulhna za, i lunggulhna za dongin a kisem zo ei ci khat a tangtung zo ei. I lunggulhna za dong a sepzawhna dingin pen a tangtun zawhna dingin pen ei i sep za ciang le a mi en a sumkhia ci et ciangin a sem zo mahmah kisa hi. Hi le zong i mi sungah Malaysia ah a 9000 a 10000 a kiom ding pen sumkhia kitam khol lo hi a. 200 300 po sumkhiat hi a. Tua mi teng tawh bangci dia i khau ding za kikhau zo lo. Hi le zong ei khom khat, ei khom khat an huanna, an le tui huanna mang ba a tuamtuam neng neng puan puan neng them kansan me neng them te tawh pen bel bangci dia ei khom in pen ei sport a tam lo hang a kip in lang a kian zo zo suak. Sport tam in pana Zolai nat ci i a thulu ang kikhel lianna pen bang pana ang piang he ci khat i a. Tua mi zong siang gen vai ci le a siang a ci a i Zo tate a ne chin ma suak i a. A ne chin ma suak tun siang in ci vai ci le Zo Sport ta sungah a om lai khua tam nawn lo. Ei thapi i a khua tam nawn lo, khua guk khua sagih tang beh. Tua mi teng, tua mi hausa teng kang kikup ta uh ciang a ei Zo buppi huam a Zo Sport ta ci hang ei Zo buppi huam zo nawn si. A zang kham zo huam zo nawn lo. Bawng kawmkal ba kham tung teng huam zo nawn lo ba lia. Ci kawmkal teng tawh khua guk khua sagih tang beh kipawlna le lainatna hi ciang a a lainat teng beh mah i kisutuana tabai Zo lainat ci tabai kici. Zo Sport ta ci ciangin le i puanbawlna ta a nua a Zo Sport ta ci aw i a. Tua ci a i sumsuina sungtum pusuana i puanna i tazeite a Zo Sport ta ci giau gua pen zong tawm khat a helna ciang khat om i a, i maidonna ciang khat om. Mipite pawlkhat in Zo Sport ta pen langtang deuh ve aw a ci pawl om. Tua ci a beisa hausa lui ten, MZC hausa lui ten Zo Sport ta te kun pawpaw tenten ang sport thei siu ei ci bai. Tua pe ei a de maibinna ngam khat. Pawpaw tenten ang sport thei siu ei ci ta ci ei a de aw. Ei mai tangbit pa ang bingin a Zo Sport ta pe kidei lo hi lo tang ngai a ngai a yang a. Ei Zo bup in zo ei pom non ton si ci teng tawh ma ci le Zo lainat ci vai tua mi ci vai ka ci hi. Aw, mipi ten zong a tel siam ding in lamen pai nge i a. Tami, okay, okay.